He whetū maiangi kaitākaro whutupōro i whakatupu mai ki te reo Māori me ōna tikana. Ko tā te topatahi hou mō te kapa o Manawatū, tā Ōtere Black o Tūhoe, he whakahī ake ai nā Tukemata whaimuri i wāna tākaro tuatahi i te ipu ITM i tēnei tau. I kōrero tahi tā tātou karere a Rāniera Harrison ki a Ōtere i te rā nei, i mua i te tākaro nui ipu ITM ki te raki paewhenua a te pō nei. Te tamaiti hou o te paraka e whana ana, me ngā ika ā-whiro o te motu. Me timata au i konei, ā, pērā i te katoa, you know, ka timata mai, mai tēnei whakataetae, ka haere ki ērā atu o ngā tīma, ā, whai anō ki te, ki te poraka pango. Te hautaonga wera o te ipu ITM, arā te topatahi hou o Manawatū a Ōtere Black. Hei ko tāna, he pērā hoki ia ki te nuinga o ngā tamariki Māori, he mahaki tōna whakatupuranga mai. Ā, ko au tērā i tō e tamariki ana au, parau whutupōro ana me aku tuakana, me aku whanaunga i te kāinga. Ā, koinei taku moemoeā mai i te wā i nau, i tae mai au ki tēnei ao. Me te mea hoki, e aro atu ana tēnei uri o Tūhoe ki tāna e manakotia nei. Kei te pai taku tākaro i konei te tūmanako ka haramai he he karapu, karapu anō nō te Super 14. Mēnā ka tae mai tērā, then ka haere au i tērā ara tūmanako o te poraka pango i ngā rā e hiki mai nei. Ko whai rongonui tōna tuakana a Whitiaua ki runga i te whīra pā whutupōro i roto i ngā tau, engari ināianei, Ko wai te mea tere ake, ko wai te waewae parahutihuti i waenganui i a kaua? Oh, aua āhua tata tērā mea engari mona nei ko ahau, ko ahau te toa. Haunga rā ngā taupatupatu tuakana teina, kei te whakahīhī pai tēnei tama o Parorangi ki tōna kura o mua, nāna i ārahi i a ia ki ngā puhi taioreoretanga o tōna ao. I ako ahau i ngā, ngā mea katoa e pā ana ki te ao, ā, ki ngā, ki te noho taha i ngā tama, ki te kainga taha i ngā tama. Ā, ai, i ako ahau i te maha, te maha o ngā pukenga whutupōro, hākinakina, maha o mātou hākinakina i te kura. Ā, tino pai ki au taku, taku wā i, i Hato Paora. Tuia ki tērā, he uri anō nō Hinepūkohurangi e tū ana hei iho pūmanawa mō Black. Nō te wā kāinga a Benji nō Whakatāne, he uri nō Tūhoe, reira, ko ia tērā e kitea ana i runga i te pouaka whakaata, i runga i, i ngā taumata teitei o te ao, o te ao hākinakina, ko Aaron Cruden anō tērā nō, nō Te Manawatū, ā, āwhina i te maha o mātou. Ā, ko Rāuru Kītahi ia i mua i tana tākaro ki te raki paewhenua, ā te pō nei. Whāia te tika. Me te āhua nei ko te tika tāna e whāia atu nei. Rānira Harrison, Te Karere.